Ubwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanjo mwerelia Ndizi TV ne mambie ndengia wiki engeni omotienyo gatatu omwaka bwechirubere ne merongo ebere nainye ninde no kwegena nigogenrete gotwara oberelia ime obya ime Ndizi TV gukwaria ni bene ase omoroberio bwensakia ande onsi ase ototengerete manyanga kikoigorenga omoroberio bwensakia ochakire manyanga litikolia chakire bene ase igo boka bokyo mo boki babere tobe ime yomoroberio bwensakia iretira nenkoro kwa job MAANGI Nigeria nengoro kwa FRIDAH KERUBO mwanchi murigeria ne mambingi atokwaliga ni bene asomoroberio bwensakia bono mambia kiralitukolia Jumatatu ekerondo chenga ni gobono aborokigwa mayiga iyo mutimo komo kego bagenda tukwerobelia boikirano asoko neke mnankoiranira bare chisemi chiabo mwanchi muriabo kabono mambia soya babere batatu imeyo moroberio turango babere batatu to manyinga yokubwati omoroberi koru otomanye ngake weekend yabo yarenge ni mwanchi muri na manga beteka gukorekana kurwa litukuri juma weekend ngima wikira bono mambia ayonsi ntobeto gusansa murirane imeyo morobele bwensakia obono mambia bwakire bya FRIDAH bwakire bya job. Yes, karibu bena so morobele bwensakia. Asante sana. Mate weekend ntambe yarenge ntambe kegima mate weekend ekobenyenge lakini amangana mange akobaroro na akoberanga weekend yabenyenge kigima naboigo. Yes ya naende buna gwaberote banga bono ni gaborke bachaso mutimuko lero nkwira na bali nguchaka kwira na uchese school timatinga etwaba migete mono eraundi ndio karanga bara belire nkamono aborokia babaganira bono bairani school orochenga mwako yo mete calendar HCM ya beteke guchenja abono ne alinge abono mutimo komo ke babeta bakoywa matukata to babe bakwiranira litukolia rero kisemi cyabo ntoro kino na abayiburi maete mbabete bakwe murungani sana babate banga aborokia ebakare ko aborokigwa homework nyinge ayo sinto betoko ya murekera nga abayiburi mugatageti bana basome kuri no maete no mwalimu nere nabwenda turigerelinga ekero mutimo koro mutambe obagakwena na homework erenta enene enyinge kigima kurinde ekero ekere umutimo koromoke nero obakoriri gasya ko umworokiwa nari otaikonyoranga omwana korumambi gagosoma muno to gotebanga mbabwenderete batwaranga kinke cyoko gosoli nabande gosanga naborokyo kuro siskuru chinde etinde to betokone kinga ngukina bari chinsemo chionse ngageta aborokya nabarobo target yabo bakominyoke syllabus actually bakominyoke ekero korigere igasi narororo koranga bara relax yake igo timeti gosene ngana ye school fees yabage koreto mochano mete bayiboli sana umwako yekero gotarira chi school abayiboli tana oti abayo gwaka ne school fees yabage koene kigwa kerense mono metinga uchumi ye kolende ndishitoboli abayiboli batayeresera sobwagalena naki inkiki happen igabna kyokonyoranga aboroke bone baminyogetie syllabus yabo nande kaene kigwanga ekero abana bagochanga so mutimoko ebako relax mono bakwenda bachikoegwa matemu kwanyoranga banyorire 0p ona iriko bakipu busy obongo bwabo bobebo koinyore bitabo ngaite na kiaboroke baba bako ba homework ere nyinge anemo nabo konyoranga nigo baba kwegwa nimetinga no nintweka twarenge skuru mwalimu yothe binga mwalimu tayo oganereti omworoki gwa amabe abalimu bonsi nigo babwate okuganirwe yocha saboroki babo ekiagera naende barobuna abayiboli bare aseigo omworoki
mor ki wekero rochinga kwa irwe egasi nyinge engakiende toranga nigo mwalimu yakwangete mata balimu abanambare bagenete ngo mwalimu igangangete ekora kwa wimenya nsuri ya eminya iga ate abo mwalimu angonerete akwa we riogo dine riogo ate omosori obongo koroseria matuka wesio mabono nyenta agitwikera nyitango timbo gitibono mambi yes naindo maite gento kenen kelinga nebwenrete aboro kigwa abana kingango skabara balimu babo nabayibuli babo tebanga nigo mukwenda moikaransanse imuyanire skuru mwacha kugamba abayibuli baino ngoma eto muyibuli onega ngete gendo bakorkange lecture ngegabe tega konsomera bobe no maite buna nabo ngosomera kolitari gosomera no gosemigwa yes kero muyibuli oteinga inyoranga sturuete oteinga no ninje nanya kugora bikorota abengura tega tina ekekoroto narabokire baya igo igagwa nchiteniria kunyoko bosemia mwanchumureria Ndizi TV elinde ona kinga omwana oyo ngusukari kurwa sekerenge ke mucha sekinde actually no bogima bwaga gokoroseria bwa mambia elinde bobuya ngakie ko bomogoko ekero ko ranga chiskuru chigo chengera machibu amaya tali abayibuli boka bago chibabo kana na aborokia ebakogokera emirimo emiya babeire bagokora si chiskuru igo kero ko ranga no ekero chiskuru chikoletibo be na aborokia bakogecho bakukumikaki ibina bitobe gukora umwaka mugima abande bayikira mbakase chinsemo bagoseria aborokia igo mworokia batarachi goserigwa bane kinga babere bagwetuma kegima elinde kwene kinga ngosira bali aborokiwa babo mbatigara maega anse ensemo kwene kinga ababere bagokora biye yes nalio konyoranga babere oskobia alafu ntwapata kora litkuli juma umuraibwense Dr. William Ruto kago chake bene okoroswo kwegeti kimopira gikurukunga Talanta Sports ense meria Jamhuri county ya Nairobi egeti gikobeke nene kigima kabisa asenye nchira yokuyaligania ase chigosori cyo mwaka bwesiri 2020 na isano na bere 2027 Afcon ekeminano gya Africa kigimate banga matojugo twara egetini kwarore chibichechi ase mitanda egetike korosigwa na rore chibichechi chigo taratare mitanda konde negetambukire kiyago cha ase omuraibwense ya Kenya anamano asogosira ebiegwa asaba saibago kinabono iga maitege ntaba ibuli batamaitinga ebiegwa ngo konyabire akartoro chino ene asense melio roche elide kipchoge na chitaga chikominyoka kare ndo chikomurekerenga ne yaso weibe ambaro robabete bakwenyorera obobwe igale se marathon go se chimbero chichabete chikwene kiwa igo ebiegwa ngosira bire abana no nokonyora enibo yabo ose konyorera ngere yabo yakiralito ande tubwato kugina asenye ncho bate banga ekampuni elibose company eliyabete yakorosia ereli eliye kurukunga SGR nero barachikurigia obokoreri bwabe linda kwene kinga babiri bakwagacha getikelia ase igonto bwato kugina ngegasi barachikokora nigasinge kole no nigo aba Kenya mbale babwate chinkoro chimbe na timu rochafu somtanda kamati ya rochafu inero gwateba yes okonyoranga kende gyonsi kerekia bagia kamagina ikabaragia omete batanga litunda umotobwata matunda oikonya kurutwa magena okonyaranga abande batete kwarora matunda alionse igokorocho mundu gabanya gukurta magena manyanga eneli no motobwate litunda sebanga ngego ikerana no abakenya ndio tutwaro semeringa egento gelinga twaro kwigenanga omuraibwense Dr. William Ruto nabaga okwana nabaga wikirania kirenga kelia abaga otebanga chigosori chiro chibe chigukini wakurwa sekenga ke muchi asekende na nene mono egetike lidia tutwaro kwigenanga nkebeke korosigwa kegima asi kumwanchumurelia Ndizi TV intuntu bwato kwegena nga ngesigo ikirana elidi kibuchoge wadebenga kaba namba 10 akorete namba 10 mongwano yo maite tigaraira na kararatimuka magana ena makongu kwaro cheko rulirinya gosira Kiptum Kelvin Kiptum ngwaro chenga tabete ka wikira na sumu sangerekana uboko mweni agateba ngere na mazoezi yakwenda achikokora kulinde na babete ka wikirania maminyoka yo akaba namba 10 katwaro chenga Benson Kipruto na robete ka koira libagalitangane yono mogoka saba Kenya no mogoko gocha saba Kenya nga Benson Kipruto nyobeka kakobe nambe mo igo tote banga nonyanga Kiptum baga otunyora abasa embaro barachikumnyoka ase chimbere
echi kwene kinga Kenya kogendrere gutwara rietarigia inyoranga Kenya nense ya Ethiopia njimanyekanete ase chimbero chintambe into torabanyankongo ase chimbere chintambe igonto bwata gosemelinga bate banga sauti soro no tanga wazuri wanazidi kuzaliwa kabisa totali abanyaruka buko no abasae ebiata abasae babwata chinguru kegima abasae bachikwene kinga ebandera ya Kenya ko endere kuiruka igoro igo FRIDAH abasae abayamba ndete kuiborwa actually no yo beto yo kabere no mo Kenya Timothy Plagat no yo gatatu naro no mo Kenya abakanere Vincent Kipkemoi igo ebendera ya Kenya nagendete gutigara igora hali gechuri igoro amogoko itokigima no ncheka na kuligirire chimbero chiri chia marathon o chimbero chiri chikurunga Olympics mate maega ye miaka gete etunda gete miaka ngotwara tore chimbero chingabunecho etuje twatore kimina negeti egatia Kenya Uganda na boigo Ethiopia ase igo karturo chinga Kenya etanganete ntoma etenga agochibusiga mangana buyera kende aba minyoki ba Ethiopia ngorato rusi bale ngorato liga muri bale ngora bale ngora kebuata bale kegima iye korende ntubuna aba Kenya ntubwato kweginanga chimberechio na chama seneito ntubwati megonda isaine korende ntubwate bintu buna aba Kenya tobwatogeria chimbero cheito anyana abonchereria abayiko na abonchereria ntubwata aba Somalia abonchereria intugatwara abande mate no mate nga chenkoyo mupira bwenkoyo bogere nabaluya kabisa abuno ole kegima yes okay biya kegima umanche murigereria aina aragendete agabete kagokorekana ase weekend ande ntubeto gukumanya ayo agendete gokorekana emambye yarera somorobire bwensakia bono mambye ngukunyeria nga umanche murigereria nabo kwenda gutubwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News wetera asumtando ito www.ndizitv.net asotonyora chinsa meronge bere nainye amatuko atano nabere ye wiki nabo wetera ase enamba ito SMS nabo tudikira kerengere kiao nabo igoli bolyo bwate mambia rero ase namba 0792192834 boigo tuachire chinchira chekero na otudikira boigo message ya wetera ase namba ya WhatsApp ire ase screen yao ya 0792192834 obege usanga na intu ekerengereri kiao otomanyinga ngayoendo totobwate kurwa naende inyoranga litukolia lero ntobwate abageni maite litukolia lero na lio maiga yumugaba we county ya Kisii nabo igo egati yabanyagitari gotebanga batwaro kuiwana na litukoli juma kolende ikiumbenkero kerogero tebanga mugiroyu mbara iguana ase konto chikobaligania ime ye studio yes FRIDAH mbageni kia batura tu litukolia lero ndo chutwara abageni barabanyagitari anomono korua se chinsemo chorogongo ruanyanza abarai bebyombe bikwegerera abanyagitari tebanga solidarity forever yes tumanyi mbageni kia batura chutwara litukolia lero ndo chikotwara omori kyo manene ase kyombe ya KMPD yokura sorgongo rwa Nyanza Grey Orenyo na chikobaka gwikera na ase studio elinda tumanye inga kyo bokorelia senseme yonko igwana kibabiri bagutwara abo igonto chikoba no mogeni ase studio oyora muri kyo manene korwa ase kyombe ya kuko asoro sagi rwa Kisii Victor Bwanchete oyona chikoba na ereka gwikera na ase studio elinda bagutumanya ngam igo bokoreli korwa senseme yabanyitari nto chikonyora wose bado no mugiro barachikoba bagutwara ayunara mabuli abamenyi be county ya Kisii bagendrete gotwara ekyagero kungusana no kuniko kogendrete na endenga mbata ete bamanyenga inkikero nkwenda turinya gitari rero ntonyoro bokoreli ase igo mwancho muri rero Ndizi TV ndata ete gwatera liga twate liga ndate gwata liga kolende tiga abanyene bache bekwanire kegima ekato tebanga ebirengereri bako
kurwa tari birengereri bito tari birengereri bya Ndizi TV ne birengereri bya basenko bali ne turi me studio Ndizi TV bago sanga nentwe ekarengereri kiaba asabiko litukuli goronto aroche heli perali ne ligotira ime yomochie okeroka astwaroche kungusana na egati yabachogi kurwa se county ya Nyamira na bonchiria bale ime yomochie okeroka anmono engana yabage ko tali birerali nene nuko beko kwa mabuli kurwa ase county ya Kisii and Nyamira abwate elitali umugavana Simba Arati yastoro chenga nigo amaberera abeteka koba amanene ime yensemo eyo engana abeteke kwereranga abanyanyimbo kurwa sig station ya keroka waswana nagati erinde kwene kinga nkoreta bale omorembe aso igo mugavana amo senator obwe county ya Nyamira Okongo omugeni abeteka kagwesoke nabo igo waswana nagati erinde kwene kinga ngokanyale abonjeli abuna ko basabanga tiga abarai bechi county chichonsi ibere mugavana county Kisii Simba Arati nabo igo omugavana obwe county ya Nyamira Amos Nilibo baba gutwara okubibana na erinde kwene kinga county bose omochie okeroka ngochore gutwara amorembe nabo igo abonjeli benseme yongonyara bali chinga kichinyaroro anena mono ekero bakora obonje gwabo orobote niko twa Petero kwali nigwa na Evelyn Osero tengo turarango na liaya abetega koba kurwa ase omochie okeroko litukuligoro nabo amangana abaigama mbearero ase omochie okeroka obonchoreria nigo bwatene na segeka kubwatkana n'ekiburaburu ekyo cyonse kiretire namangana yorobebe asaba nyanyimbo babetererwa goswagati eriyo koreta obotoereru negento kiagikerwa asaba onchoreria bagania chinga kinyororo ekyo kwerigeria engere yabo Twabafanyi biashara twaruete ngagocha gukore biashara gai ntwaruete nyomba gocha kurwana segikeroka kurutana magena etotagete toigwana nekiri abantu bose abafanyi biashara nyendirimo nyugweta abafanyi biashara inwe timagotebi kunga ikaranza mo ni mochogwe chogwa nakigwachete gaikeroka chinga kiechio ni gabonchoreria abo bamumochio mugavana bwe county ya Kisii nabo igo ibwe county ya Nyamira asogota yesokia na gusangana bananchi ko bwatakana nenganeyo wao wanakaa kwa ofisi hawatakuja kwa ground wajue ni nini shida ni gani tunapitia na mimi nataka kuwasii wajitokeshe wakuje hapa watuongeleze hao ndio wanafaa kujitokeza hapa hivi na waambie wananchi chenye kiko badala ya kutuma wafanyi hao watoza ushuru hapa kuja kuchukua nini kuja kuchukua pesa peke yake mtu agete chikura tukachora Nyalibo bune governor tukachora na Simba Arati bune governor lakini tuko ndija naende elimo Nyalibo go Simba Arati achirekero ko tene ndotota bigoro yo mubaga nigo barwekerero go cyasomura iwense Dr. William Samoei Ruto weswani gati eroko bakonya asengencho nigo abonchoreria abago chandika Mamas are suffering so much. Please Mr. President, I appeal to you today. Put the mamas of Keroka President Ruto, William Ruto atusaidie mambo ya Keroka kwa vile amepita mipaka, wananchi wameanza kupigwa, mali yao inachukuliwa. Chinga kiechio nigo kubolia kwa ruewa maskani kwena nwa asogo chika weke ngambero aribaga ryoko ene kya chisegi. Kigama sikani abo ekoti ya eteti. Ne koti bakeshinu wama uchinguru chiae. Ndota idikora segi chi abana baito bago itanama. Ndota idikora basigale bako twara partiality. Ndota idikora abana biazaito bakole biasara buyamunede kanete. Nyaribo numugabana okoro Simba Arati waikaranse ekero no ininchege ene bayane ise gotabo buri mugwana ngaibo igete no bwaye ngende ekoti ente bingoro beberwa oro igeta egento yokanda akalo no muntu sigite amachiko nogo sika ekie kugambiro yatebire nechinga kiboigo abobisabo burendi bagani wago ikirania obokoreri bwabo asenchera erendonke naomba maafisa wetu wa polisi wakiwa hapa Keroka watekeleze wajibu waliotunukiwa na serikali yetu. Hatutaki mambo ya kurushia wengine tia gasi na wengine kupigwa ama nini. Mwara bagambi bamwina mwara basigara bamwina na bagusalie ibintu by'abana inji ntwende cyo gatoka yabo omurembo benga tuanjiro omurembo lakini ebitanda biri bya barusia by'abana inji bairani kero mwana inji oyo mabwa baonchoreria niga okoboko egetambukiro kyo mugavana we county ya Kisii Simba Arati asoko ina na amabuli na oteba nogo konyo kuya anena sibaria bawakwa no mubaso Nyalibo aratorekera mabuli gaiga tinkwanga junjenju akali ngobara omongirero ko chinyini matari
umongi nori ni gare ise umugase goko mwaka KERUBO chinyire chiria koni achiane kiro mugase chikuoma bwana kitiri chimagosa simbarati kora ta maburi keroka kwara bana inchi baitangiro mugase omorembe nobomo asomo Gusii na kukwaba ogosaba okonene anene korwa somo seneta bwe county ya Nyamira Eric Okongo Mogeni utaite tukwane buna aba Gusii toise gotebera goita na insa ndogo chigotwara isiko otobato chikorwana siko tari korwana nkagaiga asege ndo taite ko saba bantu baminto tigatomenye no morembe buna aba Gusii bali bamenyete ise county ya Kisii bali bamenyete ise county ito ya Nyamira omario ye ogochikani gokwarwe wakurwa sekigambero no botoireru koenekiwa ase abaonchoreria bairanira ebiasara byabo ngo reporter ya Ndizi TV Erietariane Evelyn Osero Mwanchomereria Ndizi TV ayunaro abete ase omochiokero kali chukuligoro asobete koranga okungusana na nigo kwabeto gochindi FRIDAH egachi yabamenyi be nsemo elina boigo abachogi anemono abaruete korwa sensemo Nyamira anemono bakane chikobasukia bali babwata mabuli omugabano we county ya Simba Kisii Simbarati okay ngaithinga okungusana noko asumuchiliokero kangwa bete kogotenenia obonchelia segeka KERUBO nondo chinga timeti usinoro beberwa keroka stiri bakobuna na kugendete gukinia amaberera kurendeni gokobori gwa kwabere gokurwega gutia ansabarai mugabana we county ya Kisii na boigo mugabana we county ya Nyamira babe bagoikaransa na boigo gotwara okoigwana timetinga ekegambero ngakikyabe tegekona chenganiria okigambero nkyabete kurwa okonacha anemona storo chenga ningomuchia okeroka ensemo enene babeto tebanga nigerabe ase county ya Nyamira kulinde ningana e county ya Kisii babete batebanga bachiko kuyamereria ase kigambere kenene nigo bado mbaraba bakoigwana igo kuigwana nkora baroro nande ninyo tenga mona chebina obe batebanga ase torabe tokunacha enje torabe tokunacha ekigambero tebanga nego ekigochikorera taliberera linene nebwendere chenga okuiwana na kobaro no nyanga ekigambero kyabere korwa okunacha gochinsemo gete osensemende ekyagera okuna kukunacha omorembe no bete kugosabuke kegima asikolende engane korokinga liberera ndigendere nande nduchinga okungusana noko nikugokorwa ase ensemo aba menyi barobwe bwa tomorem abo kongundo chibolekero kanekero chinga kichiwika chiusangelie bango abo no abo kongubuka baro igo abachogie bago tambuka baenda basangereria sensemo ya Kisii na batambuka basangereria sensemo ya Nyamira aha igo bono tigatebenga nigo kuigwana kubeneta kobororo elindekero yo mabe gakomanya orobebe nkairole bango kibweneta kwenda se county ya Nyamira na boiga se county ya Kisii nigo tebanga ase amatu konsi okuigwana na kigendo kingenjo no nyanga tuachira sense moye kigambero nebwendrete nainde obonto tukurukanga ogosunsurana abaraya bamba bwendrete maega yekigambero kona chabuna abete kona cha baliga ni baro bunyene baikaransense ni matenga governor nabwo governor Kisii nabwate enamba yo mugavano Nyamira ndochinga bali gwakira nesimi baikaransense baigwana nekyagera omugusii no mugusii ebose torenga abarai bose abagaka kurwa sinse mojunsi no abarai bechikanisa bagwesoke na kolecha abarai abamo baikaranze bakwane baigwanane eline twene kinga amangana ya nabe gakwene kiwunga amaberera kisiasa berega okea nekero kurigereria okungusana na kurikwa beta gokwene kigwa ya buri tukuligoro togotebanga butambe chibura buru nigo chikwirania amagendero maiga igoisa kurigereria ritukuligore bango yabete kigusangirirwa nekero kura okorengani na matuka yua maiga nigo yare nkenke mono igo bonchuria mbobeti boko kolekana boikere no asinsemo chichia keroka igonga okungusana na kurikwa bere go affect chinsemo chionzi both county ya Kisii na boge county ya Nyamira engana ndi kwa boko kwanera kigima nenda ete kumulekera kigima ningana iyo bonchire gotene ni gwa litukuligora nyoranga ensemo bose muchiokeroka nigo oromochie okobwatania county ya Kisii nechi county chonto kanaine nensemo chigari chinyinge chiko bachigweta kwenda kugenda sensemo ya Nairobi igo epale linjare gwetika igo bosombi na barombwa betu gotene ni gwa kigima ekyagera ekero yebe chinga kinchire chigete nkaranga gari te no nemo
gweta asali ebiasara bigatene na kegima ekero koinyeranga litkolia Jumapili ne litkolia chira somo chulio keroka nigo ne litkolia nene liarenge iga abantu mbamete ngaro ne chiro togoche kolende naro chibakachitia gasi korutwa sensemeli chitiaga sinjabe sikorutwa sensemelia engana lakini kolende gaki mugusina akaberega umugusi yago itana so mugusina akaberega amangana yo meteto yana litego chia sechi county chiriko chia sensemeli ya Baringo Rift Valley Samburu na bana litego itana lakini umugusi Kerikirinkia kolende no nigo toro chomo sena to county Nyamira gasona nagati yes asoko ene kinga ngote mali kukwali abantaba nga tikatuikwana tosikeke gambero nawe gasabanga tigomore mbobororo yes iningana engia kigima kole no ni ntuna Ndizi TV niko sabanga tigomorembe oirane asensema yakeroka yes boy go igoro litskoligoro ntobeto koranga abaraiba kora unomo chivu ipa se bunge enene Silvanas osoro yubo igoro mu bunge ya South Mugirango babete bagotwara omoyega bwa masabo na korua esadaka yabo ase kanisa ya Amasago Catholic gotoka imenya libari chache ase igati abaraiba beto ikirana enseme mu women rep county ya Kisii Doris Donya Toto omubunge nyalibari chache Zahiri Chanda mubunge okitutu chache no Jafet Nyakuni nabo igo Charles Mape igati abarayibande babetu bikirana ase ensemeyo ase babete bakugikelia egekoro bunge county ya Kisii ase okugania usuku mwaka isiko omokonye mu governor Dr. Robert Monda ase kolende babete bagosaba bamenyi bensemeyo kubuchia amasabo nabo igo enseme atebanga muswado yotori gochia ande tiangtura rango oroboti oruna ruabete rukwaliganirwa na Mildred mumanyi kurwa ase chinseme chochia amasago abarai ao bakoragwa no mochifu ipwense ya Kenya Silvana Sosoro nigo baikirana ase kanisa ya Amasago Catholic imenya ribali chache asokolenta amasabo na kurwa esadaka bunenchera ya moyo komorenta ange omonene Yeso omokonyi bo mugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda neema gayogwa kwa isiko ase bunge ye county ya Kisii asa mamocho yo motumeki obobebu abisi ase bono engaki aganyete gochia goikirana ase Senate asabaraiya bo batebire Monda taligo chikogenda andonsi Monda kali kuchiane Monda na wale Monda kujigabana kabisa asaya kuchi ekero Monda ko swelu wakali yaki pali assembly ko ngambie kina ESC ko bwana emoire court eko manora na akora kali yaki abe kuibe olio koruli yaki no olio ko bwana tali yaki ose bateke ko bwana na bali chiko liko bwana babo abana bali bali omwana musimi nyaba sombere mugakoyo ayikaranse onye tosige TKERUBO onye tosige kwa Gusii onye tosige kuanchani sike myaka yo mugakoyo na liyo yake myake in Kisii we want peace tuache vita tafadhali we need to give these people development Monda taliko chiande mpaka toiko mwana mitonye Monda to mwanchete omobunge onyaribali chache za Heljanda nigo aganiri Monda gochia kwaegwa amaskani engane yegwa okoboko na baraibande. Nataka kuambia wale viongozi ambao wanamshutumu huyu mheshimiwa Monda, huyu mzee apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Huyu anawakilisha sisi Wanyaribali na hatutakubali kwamba mzee kama huyu asumbuliwe. Tumekuja hapa ili tuongee, tushirikiane kama jamii mmoja, kwa sababu huyu Monda ambaye yuko hapa alichaguliwa pamoja na gavana katika ticket moja. Ati makosa ambaye huyu deputy governor ako nayo ni kwa sababu anatembea na mtu fulani. Nonyana waigoni go Dr. Monda airali bagelion na gosaba abananchi gochia kobucha amasabo tinga kiagendete gwetera amatemwa yu. Ngana say ekelisia father, and I'm asking for only one thing, your prayers. Only breaking news, you need support. Abantu bako sire okay, and then through the turbulence waters.
ibwati oboba kaite ko bateria usabirani ase chingaki echo nigo bamochia oboteneri bwe county ya Kisii ase ogotakora amagendero kewikiranu nehemaiga ya machibu gosoka buna county ya Kisii nigo yasieka ase nsemo yobotumeki bwechibesa ase nsemo ya magenderero county yaito ya Kisii neresiegete Kenya ngima onye mwaro chegete control of budget ya sogeti musibati olinya kango igatebete ngasi county chionsi pi county etara tumeka chibese bune bwene ile ne county ya Kisii etumekete only 3.9% of chibese cha development igotoko boliga ekina kitu abatumete muchokora matalia egento kayandete ne chisegi Gavana no mo deputy oye gavana akorwa ni mo deputy igoto yote bongo munyari bari asikwe to igwana ni de munyari bari akoreki okobori kwa barayi nigo bagendete gusabira omukonyi bwo muraibwe county ya Kisii agendere gusabirwa mutuyo kulingorigwa kwa senate ekeroba gochiko mulingoria igoro yokurusigwa kwae ABC ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV korugaiga ebunge ya Nyaribari chache erietariane Mildred Momanyi Mwanchumurilia Ndizi TV aginaro abeche korua asensemo ya Nyaribari chache asumurikyo itobwe county ya Kisii anemono yokumulekera chinsemo cha Nyaribari Mildred Momanyi abeche kawikera na ase ensemeyo yes FRIDAH engane ngakikwayo ribona asiabere wikera okay ngagete nga igali ase ensemo yebunge gose county assembly ya Kisii aba MCM babete bagwetia engane linga monda abekagwa kwa isiko ngate bono gakeruto kuligereria engana ya monda nigera magoko aya ba senate ekiagera barabona libarachi kuligereria sobo imengane yonga ama mochari amubwaterante na yekene nere Dr. Robert Mundabe gakwegwa libagaria bene ase okwegerera igo atabetika kwegerera buya na barabe kagwa kwa iskole kolende senate kera ya mwabere na bakwera na county ya Kisii endagendere kokora imirimo abo ngana be nkoranga nigo koranga bono siasa chabere chiko swagati ase ngenchogono yabere tene ninga aha mugavana no mukonyo ye mbaliamo ende yubono ekubasinya guikirani nonya na magenderero nemono yekubasinya nga bano basibe bagosinya guikirani amagendero na ende tokoranga maete ingakina tokoranga ekige korokereria nga emburango twere namare amangana tokugunga nigo bono ensemo ya munda abere gakoko boko busiga kubwatirana nabarai anene mono kurwa sensemo ya serikali nigo engane bono yabere tene ninga bono nigo omukonyi bumugabana bono kisiasa oberega gwesokya bene kurwa sensemo yumugabana bono oberega guchaka kubwatirana nabarai kurwa ase ensemo yeserika enegento yakorokianga tene ninga bono mbali ya mukigima ngagetenga kuru muchakano kurwa gachagete gutara nabarai kurwa sikia magia UD kero nyorete nga babete bagokore tara yabo yabene gucha asinga ya Dr. Robert Monda lina liberera lya chagete gocha se county ya Kisii abuno okungusana na kwa bete kogochakera abana timetinga ekerora se nakina ari kubolia omurikyo libwikia magia ODM ekerora se kia magia ODM tobwene tigotara nabarai kurwa se kia magia UD aha kuna kwoko bolia kogenda tokoruegwa ngaki gosinga kia machiko yebyama ebyale obene tokwatara nyaye ne kia magia ODM ole kwabera nabarai be kia magia ODM basa kubwaterana nabarai omanchumuligeria sanga ngona intekerengere kiago gwetera sensemeli emitanda sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News digital na bega sensemeli ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website na bakwenda gutonyara gwetera www.ndizitv.net na bega ase namba SMS go sensemeli ya WhatsApp na bogotoma ekerengere kiago go seliboli yago gwetera ase namba ya 0792192384 elinde tobeto go sanga asubwa mokondi na ndi bunango kumanya job ngana mangabere kago kolekana kurwa litkole igoro kurwa weekend yengima akarutwaro chinga asensemeli ya kia magundu umusacha w'imyaka ya igatwa nabete kago siria obugima bwaye keronga kolengana na biro balinga sensemeyo nigo banegetinga niga bete kako bitwa omoyo asinka yaye oyo bete kako minyukigwa goika asenya gitali ya KTRH kolende akabaka gusiria obugima bwaye umanyigwa nga omusacho yobete kagusiria obugima bwaye niga kurwa ase dini yege Islam na ndino mete job nga kurwa ase dini yege Islam kero monta asiriri obugima bwaye nigo omoyega bwoko moine ko kolekana litukelio
Kulenda se litukelio nigo abanyanyimbo babete bagotanga omuyigo yo gokorekana se babete bagotanga ngati kubo tukibora bebo gokorekana mwanchi murigereria ntaito tende mase mo wikase producer yane Abigael Nyanchama elinde abega gotumanyanga nare yabete kagokorekana kero muri kito Vincent Nyancha bete kagokirana sinseme chyo na bayigo gotwariganiria oroboti rwabene. Umusawo yomubwe myaka ya igatwani gaumera na makweli ya yobutuko bugokera rero asensemeria kya mabundu egotoka emeye county ya Kisii. Umusawo yoni gamenta sinyombo chomokonyo mo governor we county ya Kisii Robert Munda aigase county ya Kisii. Nigagotebekana buna nigo abite tumu yu achintune sato asabite tumu yu asamakera yonsi amaga yakobe tumu yu asekiongotiro ase chintunde jichionsi nigo yeretere konyara goitara manyinga mange korengana buna tokumanyigwa na mumuro mwabo. Majirani sana ndio wameniambia. Majirani wakaniambia kwamba alikuwa na kijana mwingine kwa nyumba. So I think confrontation kidogo. I don't know what happened. Wakavurugana kidogo. So ile kuvurugana kule jamaa mwingine akachukua kisu akamdunga kisu. Baada ya kumdunga kisu so alipatikana, alafu baada ya kumdunga kisu akambeba mpaka kwa mlango. Akapeleka kwa mlango, alafu kuna jirani ambayo alikuwa ameamka, amesikia hiyo commotion. Akaamka akawasha taa. Maiga yomo kagiro konyara kumubeteme yo na konyara gosoka ni gasoko kya segeta sinyombecho asanyara kumubori umurendi bwege ita konyara kumugorra soke umurendi go batatwara chinkwana choko igwana egento ke romusa yubo konyara kumogoseria buna kumubetaro moyo asomo ile ya teroro bago na gotama. Ndio jamaa alimdunga akaelekea kwa upande wa gate. Watchman alijaribu kumzuia, akatishia watchman na kisu. Alafu akaruka na fence akatoka akaenda. Boigo tramanyekana ninki babuna. Sio kama ni grudge ama walikosania nini. Ndio yake ni vijana na starehe. So hatujui kwa huyo kijana amekimbia na ametoroka. Na julikani ni nani? Hajulikani ni nani. Korende chinkuma nigo chigote yabuna nyagosira na bwato mosani oyo mwanchani oyo samatuka mange babere bagotwara kisegi ase nyumba yabo korengana nabamenyi korwa asensemeyo nigo boige bimonyo bigote yabuna omwanchi oya niga motige tomosacho ya nyumba chinga kiechiago itwa onde tarengoro ni garengere bieka naboiga nige gotebekana buna omosacho yunyagosira nigo konyaro muroira sigakia matuka bere korende goikira boni gatira manyekana egento giasegeta eronyara kobetumo yo nagokwa korende wakasenkendo nigo mwanchio ya anga kokwana munaintwe maiga yogo taka kumuburi nganeye maiga yokwanga maswali natigara gocha setore nekie kunyarekana agotigo mwanchio ya nyomba karu muroire eragenda se nyomba yo mukwego kya katigati yo muchobo songo asegotebekana buna no arenga kwego kyeramo nabantu bande nabo igomo buri ndatigara buna ekero amotiga nyumba ningo moike bungu kobwatekana buna omusacho yeniga gosieke nyumba yaye korume DCI etweri chibu korende nyagosira tarakwa niga bori antu barenga nseme yo kumurangiria mamu mwabo amabiroka. Ile marehemu tu alipatikana pale, aliambia majirani kwa zilibaki ni giza kidogo, nyinyi mnanipiga mnanimulika na mimi nakufa, nitieni mama yangu. Mama alifika hapo wakapeleka hospitali. So akafika hapa Keterech 6:30, we lost him. So according to Muslims tungefaa kuzika leo, lakini because tuko na maanti hapa Nairobi wame request watahudhuria. So I think kesho by saa 7 itakuwa burial. Umubero nyagosira nigo muri yorusigwa asenkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital na koiro chinsemo cha Nubia ali Nyanchwa asosibigwa ogachwarora elinde mambia obekogo sambwa asenka asebono musawo yaberega kobekwa libono asengencho yokobwatia kolengana no kumanike mira kelike abislamu wekanyara kobekwa senseme yegoni gabwaneta koini waseri tukulia rero kolende kobwatekana nenka nigo banyare bakobolia umubero nyare kogachwaga iga elio chekoini gwa lituko lyankyo nigo
tukandire kubwatia ngane ya sobi mu kumanira ganta korekana mega yomusayo konyara kumirana na mukorea ya ase nyumba ya ngana turabe tukubwatia na gukumanya bunara beka korekana yakero mubiro yebono arache koine gwa lituko liankyo ko reporter ya Ndizi TV kurega chinsemo janubia ime yansema ya Nyanchwe county ya Kisii riterane nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Iyo nengora enene gucha ase ya mate ya nyagosira kulindo botukini gobogendete gokorekana elinde tobeto kumanya ningi keirerete o musacho yubwe miaka ya igatwa gosiria obugima bwaye ajabonga getenga abantu baroro babere bakulika cyujumbe baroro babere bagotubwati asinse mochi mitandao baganyererete nga rero nga kijobu ba umbiri igamba kali gwatoka MS yane wanchomurireria ante tabana tosa sense meyo ye mitandao na boigo sensemeri SMS na onye kwabere kukulika ejumbe yago ambono igatwero verite boikiranu elinde tobetogo koyeretera emaseyemo. Yes, sandoche Edwin Matagaro Brown nchari nikiwa estate za Nyariacho, the capital city of Nyamira. Tuned in joyous kangina live and clear from Nyabisabo. Good day Dolphin Mora whatever amen. Beatrice Kiyondi aka Gesare following from a Valley Arcade Nairobi. Good morning David Kimori. Good morning Job and Frida. Wishing you and all viewers of Ndizi TV a fruitful week ahead. Judith Hila gotebanga good morning Job and Frida, have a great week mbiamono sana. Kennedy Gisemba gotebanga buakire togotenga buakire wia. Dolphin Mora gotebanga good morning, watching you live, happy new week to my children na friends, fans of Ndizi TV and all my enemies mbiamono sana Dolphin. Miss Momanya gotebanga no mulembe tutagite asaba menyi vakeroka Kisii Biofarms gotebanga watching from Nyakoe mbiamono sana. Kevin Obiri agotebanga Kitutu Chache South Border Border Association chairman tukondani mbiamono sana. Edna Nyavoki agotebanga watching from Thika agotebanga nice day. Boigondo chenga Emily Onderi tayonga buakire wiyal watching live from Mwobo Mosocho. Good morning to Boigondo che Virginia Grace ni Nyabs agoteba watching from Qatar siku njema. Na boigondo tukuligia Meshak Ochengi watching live from Gesore Village Township Ward West Mogran constituency. Wisdom Tito Buati Megondo. Yes, ndabanga wana Tito Buati ekibago abasaete abono basome bakorobo nsheli Megondo teyo. Teresa Mbogo watching live from Saudi. Good morning ENSAKIA. Moseti Innocent Kebande Sokoro from Rikenya Village Nyamira County. Victor Toram Mugire Bwakire Abuo. Teresa Kimtaga tabanga Bwakire Job na Frida kurachinse mochamuranga no Toramo mbiamono sana. 1% Thomas Gundi agatabanga watching live from Machoge mbiamono sana. Nindo chenga Peter Omari agatabanga watching kurwa sugutanya mache niko ndani hadi mwisho mbiamono sana. Ocharo William agatabanga ema mbengi ya kurwa aiga sensi Kisii no ndeme yomorovelio. Naboigo nindo chenga Rebecca Bochere Oino agatabanga ema mbengi ya mwensi nabagane ilituko kanyiku kurwa hafa Albert mbiamono sana. Fredo Seko kurwa tendere city buna botambe no ali no morugyo ye Esther Nyanchama. Edwin Omwenga agatabanga kora chinsemo chichi ya Kisii and Nyamira atabanga present watching live. Andima Douglas Kibra Soweto undugu darajani my wife Kemunto Lydia la Sivite Andima Brana Andima Shalina Andima Mura Osusu Okapedo Shem Fred Nyandie Kamusima Sheila Kemunto Robert Obutu Oru Rasugu Caleb Gesare Eva Vanik Vosibori Jared Ogeto Boigondo Chekefa Bosire Agotebanga Omochokoro Omora Bonfeza Agostino Purity Mora Tebanga Basoi Mebonsi Asomoroberio Wensa Kia Boigondo Fred Moga Kuruanya Kenyomisia Missed Call Fred Motuga Moturi pamoja na mawife Ruth Mora Brian Moturi Dennis Mosoti Rebecca Boigo Samson Migosi Ayera following live from Marani Boda Hill stage niko tuned nani hadi mwisho Bwakire.
Kerandi Dennis agotebanga watching live from Nakuru City. Mbia mono sana asibali mugendete kubwatia omorobiri bw'ensaki bono mambia na boigo kulika ujumbe cheno kerontali kweba Bosire Dominic agotebanga peace love in Keroka is what we need. Mbia mono sana Phyllis Nyakundi agotebanga good morning watching you live niko area wishing you a nice day ahead despite the rainy. Cliff Abuga agotebanga following from Nakuru City show iko sawa. Mbia mono sana mashabiki itamatingu kabisa ayo agendete kubwatia omorobiri bw'ensaki bono mambia kerto agendete kugusonsolera ali agendete kokorekana nimetenga chinsa chigo ikanto chikoba tugoyesoa asensemo ya magazeti tobe tukumulikira narayi aire obolito asichinsemecho asena benkobera gwetera asengazeti ya The Standard bekubamanyia naralia ya aire obolito ninchikumulikira egazeti ya Daily Nation elindembegi ngumulikira asoweme nakobereseranga ningi kelikegendete kokorekana asense ya Kenya asigumanchumurira Ndizi TV tobasa gosuka asenge nchonko na tore omutimoko omoke to enda sinsemo chichiduka kolene kiro abatukwira na ndobe tukubamanyia naralia ya aire ase obolito ase chinsemo cha magazeti Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Imena isiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kageire kobanero eyabasacha Konya motoro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kageire kobana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu jinsa ibere chama baba imeya Ndizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas kemuma Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Salim Kyokoraga. Now I want to go in Kyokora. You know when I left in Kenya, I went to the airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Gakuonya kogo kwa Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko imeya Ndizi TV Nyabeta ine omwanchi omurigireria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche FRIDAH KERUBO twirule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde asichinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto asichichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi kuira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiya byasoira ase kiciro cyito nabigo tugutarira ki county chonsi emerongo enena na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonjerere bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase cyense kiri cyesiko nakibagendete gukora obonjerere bwabo naboigo nakibakwenana ebintu ko rucyense kiri cyesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko rya Jumanne na Ijuma guchakire cyense nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria ase gati yaito ntubwata abantu bari no barema n'abantagwa mbabwata magani yabo mbabwata byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV oboremi nobonda nomurubyo bwogwesemia na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero asa abaremi bonsi imeyariro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyariro baria Gusii tumerana n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwense ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde bingeri imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogokera butambiri tukolecha maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara kubaga gukora oboremi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chia butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli naki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bwokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta kuno bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari tumunya tori tukurida marwiri na malaria kuri turi sukari tupima blood pressure kupima tori kidneys
kukumetochi liver function test zonsi bokoratori nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigo nkorenka bare omubere bwensi, asa marwere buna prostate cancer, asa mange. Batalire imeju muchobosongo, asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa JUMATATU cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asuru segerwa buru yakegima orure imechi nsamu kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugingiya insira iyo wigo itali gwakona marwire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uhuru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri
Erio kwerikia nigoganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwego keria KERUBO wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko. Ngurwari atora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karabu ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki KERUBO chigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi KERUBO bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ndizi TV na kwali nivene ase ntunda yende ime yomoroberio bwensakia ase ntunde yetokoba tukumulekera ayaire obolicho ase ensemo ya magazeti ase kolende bunabotambe nigotokoba tukumanyinga ime yomoroberio bwensakia nigotobwate chintunda isato entunda entangani nigotokoba tukumulekera nara lyaya abeire ime yense icho ya Kenya anenemono ase Orogongo rwa Gusii ase tokorwa ase ntunda itwaso ensemo ya magazeti boigo entunda ya gatatu bunabotambe niko tukumulekera amangi gendrete imensi icho ya Kenya ase tokuba tukorangelia abageni ababa usangana intwe anenemono igoro yebirenga anenemono ase ensemo tukumulekera siasa obochenu obonchorelia toba tukumulekera ensemo boigo yelichiko ase
ase rituko Jumatatu buna botambe nigeko basiasa korende ase ngencho ya mang'ana agendrete ime yorogongo rwa Gusii anene mono ase county ya Kisii anene mono ase ensemo y'abanyagitari babakogosereria kogenda ase umugiro rituko lya rero nigo yabage kubetereria nga rituko lya rero tobeto gusanga n'abanyagitari abareba abanyagitari anene mono baba gukwanira enganeye ase oboime ase geragikoraga ensayemo nenusu nigo turachikomirana n'abageni baito bakora wa nomoriki omonene bw'ekyombe gya KMPDU egekwegerera obwene bw'abanyagitari ase orugongo rwa Nyanza Agri Orwenyo ase bwo turabe tukumirana nere Victor Bwanchete bw'ekyombe gya kuko anamono gekumulekera aba clinical officers oyore omoriki omonene ase county ya Kisii anamono babosangana intwe igoro yomogiro orobeiri rituko lya jumanto abatokoranga nigo omugavana we county Kisii ne serikali county Kisii baba gotwara okubwatana nensemo y'abanyagitari ase babetabanga mogiro to rituko lya bono mbati gotobeka byatumenyenga umumenyi we county Kisii nga kirero obokore urabe nyingitari cyete nabo igo tobetokwene kinga nkumurikira tore anena mono igoro yamangana abarengeta ase igo tobase gusuka ase torabe tugusangana barobu ase egekagetari egetambe emaga yokora ensemo ya magazeti njebuna botambe nigongo cyana abayira gwetera ase egazeti ya The Standard na sensemo ya neni gongo mulikira egazeti ya Daily Nation astura to kumulikira narayi omurikibwe egazeti yo aveirega kwa obolito ekero turabe to kumulikira page ntangani negati y'ekipeji jinde ekero turabe to kuligereria amangana averega kumulikira mwanchi muliengo kwenyolanga nabakwenda gutubwatia asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagatinyara gwetera www.ndizitv.net boyigo mancho muligereria antetengo ire ya masemo goika asa magazeti yelitko lya lero Kerangu mulikira page ntangani gazeti ya Daily Nation wana nindoche ngakibono abaseneta bagendete gusukia abagavana kero babere bakwenekya nga nigose babere bakobolia abagavana babe bagoikirana bosi bwebunge elinde gose we senate ase okoiraneria amabolio ali alengete chi county kokwana nigo babere bakwenekya nga nigo abawaziri ase chiwizara babere bagoikirana bosi bwebunge nabo igokorwa oborori igoro yobokoreri bwabo asibo igonaro baganire abagavana nabaro babe bagoikirana bosi bwe senate nabo igo kumulikira obokoreri bwabo ase chi county ndachiko bato kumulikira engane yo asobo imekero ndabengo igora page ya 5 na 2 Boigo ase page y'entangani ya Daily Nation ni gomurikibwe gazeti yo amurikerete na kibono Kenya yaberege kubweteranirwa ase ogwakana chibilion chimibere emerongo 5.3 ekerbara chigwakana chibese cyo kubwetekana n'obwaga chiwereri ekerba bete bago sign contract ni chikampuni nabo igo nigo babere bagwetania lichiko gose nigo babere bakubuna lichiko kubwetekana ne deal babete bago sign ni chikampuni echo ninchiko igora page 10 mbegi gumurikira engane yo asobo ime kwa igo mwanchu murigereria page ntangani anigo emurikirete na kibono ase chimbero chabeta chikokorekana asensemeri ya Tokyo ekero omubuya betega kwenyorera libagari tangani korwa sense ya Kenya Benson Kipruto kabaga kubwatigwa korwa gosoyo betega koba oyo kabere ase chimbere cyo nere Timothy Kiplagat nabo igoyo gatatu obeteka gukora nere Vincent Kipkemoy manchu muliendo chikoba to kumulikira engane yo asobo imekero ndabingo igora page yo moyo egazeti ya Daily Nation boigo muri kibwe gazeti yo niga muri kerete na kibono ekero butikibwa bere bogokorekana ase chiskuru ekero kurigereria nga 40% yaba orokia bali balikira ase chiskuru nigo balikire na Bible ekero kurigereria nga kiombe kiriyo kolika aborokia gya Teacher Service Commission nigo keruete aborokia ba sekerengo gya 60% igoro yemia nchiko igora page ya 5 nalimo muri kirengane yo asoboime
Waiga sepeje yentangani nigo muri kibwe gazeti yo amurikerete na kibono omuraibikia magia ODM Raila Odinga aberekago kwanera bali babere bago defect wose bakweruse kore ase kiamekyo yasainikiringa niga bakichikura barabe bakoba egesusuro ekero chinga kichobo chori kirabe chigo ikirana igo mwanchu muri ya sepeje yakane ntuchukoligereria nga mbarabia babere bakwinganya kurwa ase kiamekyo gya ODM. Oigo mwanchu murigereria epeje yo entangani nigo emurikerete na kibono oyo renge ase okwe ichigosori cyo kwegya ose chimovie chitoberete okoligereria korwa sensemeri ya Nigeria abete kagusiria obugima bwaye ase miaka 52 ase lietanya gusira Mr. Ibu ase lietali manyikanite ase chigosori cyo kwegya nigabeire asobokorera nabo igo kumanyikana goeta ase chinse akorende nigabete kagusiria obugima bwaye boiga asengane yondo chikomurikira page ya gatatu boiga se page yo entangani nigo emurikerete nga kibonense ya Kenya yangire kwigwera lichiko aliyogotenenia abanyanyimbo kwagenda asensemeri ya Haiti elinde gochikwanekia omorembe asichinsemecho nigo muraibikia magia waipa Kalonzo Musyoka aberekago kago bolia serikali ninki batari kubwatelia ogochika kurwase ekegambero nabo igoko kenderera gotwara ogwanchirana nabo igokoigwana n'enseri ya Haiti nabo igokurusia abanyanyimbo kurwa ase ense ya Kenya. Mwancho muri ya toka ndeye masemo goika ase page ya kabere niye muri kiretenga kibono chigosori cyo kwegya kigendete gokonya babwatani akora sense ya Kenya so kwegendereria kero koligereria nga nigo chiskuru chabere chikumurikirwa echabere chigosira chitalanta anene asensemo ye chigosori choko igekero koligereria sensemo ye county ya Kakamega kubwatikana na bali babere bakumurikirwa sensemo ili Fesbet Academy Buchere Girls na boigo Kakamega High School Mukumu Girls ngati ye chiskuru chiri chigenderete kwa okoboko ogosira gwe chitalanta ase county ya Nairobi skuru ya Lena nabaigo skuru ya Precious Blood Girls Moi Nairobi Girls Riara Springs nabaigo St. George's nabo bagendeta kwa okoboko chiskuru wose chine chiskuru chigendeta kwa okoboko chigosori chokwegia nabaigo kwenekya nga aboro kigwa nkwegendelia bale wetera ebyegwa byabo biri baire omanchumuri gotaka kwimanya sensemeyo nabo koligerelia page ya kabere boigo muri kibwe gazeti ye Daily Nation page ya ani gobono amurikirete ngaki abamenye asensemo ya Laikipia bagendete kongusana na nechinjogu echishabere chigosalia endagera yabo omanchumurigerelia nindo chomuri kibwe gazeti ya kwenekya nga chinjogu nigo chabere chigotalere megondo ekyokeirira bamenyi benseme yogo chimikominyokania nabo igo kwenekya nga mchirigo chigosalia endagera yabo igo manchumuri gotaka kumurikire ngane yo nabo kolia egazeti ya Daily Nation page ya kabere oige page yo ya kabere nigo emurikerete na kibono okuboliwa kwa rule gocha ase ebigambero elinda kwa enekia nga aba kwose abegeno kurase dini liege Islamu ngo enyorera bale engere yabo ekero umuntu abereka gusira gose ekero babere bakoiborwa nga kiba weneta kubwatya elinda kwa enekia nga nkonyora bale no endemero yabo gose enibeli yabo chisokoro cyabo cyabere chigotiga omanchumuri elyo muri kibwe gazeti na muri keretenga chi imam korwa gosaba na chibina korwa sinsemo chichi akadi court na kibono barule okubolya gocha ase bigambero ko bakonya elindo gosonsora emechane yaberege ko ene kigwa asensemeria inheritance gosenga asensemeria ko enyorera enibo korwa aso moibulyo go manchumuri gotaka kwemanya mange gole gazeti ya Daily Nation abego ko enyorera engane yo aso bo imepeji ya gatatu nigo emurikerete omogosorie yamogose oyo berega gukora kigosori cyo kwegya ase movie cha Nigerian Mr. oyo manyikanite na Mr. Ibu ekerabete kagusiria obugima bwaye ase miaka 52 ekeraberega kumanyikana ase ensingima ekerokoligereria nga
nigo barweto muganoye kurwa gachagete chigosori cyoko iya kuruko ibore kwaye go ikabona igabete kagusiria obugima bwaye niga muri kerite boyigo muri kibigazete eyo niga muri kerite nga kiabange babeire abagwesokia se chigosori cyoko iya andake bakora baba bagusira to kumanya obugima bwa base bwakire kolende anyagusira Mr. Ibu nigo aberega ku maintain EPC yaye nabo igo kweneka nga obereka gukora chigosori cyoko igo obereka kagosekia abantu nabo igo abantu babere bakumwanchirana oika ogosira kwaye go manchi muri gotaka kwemanya omugano ye Mr. Ibu nabo okwenyorera egazeti yo ya Daily Nation page ya gatatu elindo bego kwemanya amange page ya kane omwanchi muri gereria nige muri kerete nakibona omuraibi kyamagia ODM Raila Odinga aberega kuruga kurege tindi okia ase ababunge ababere bakunganya kurase kyamekyo gya ODM nabo igogosoa asensemeli y'omuraibi nse Dr. William Ruto akara okoligereria hagati y'abaraibi aberega kumulikera ngamona Gideon Ochanda kura sensemeri ya Bondo, Elisho Dhiambo kura sensemeri ya Jem, Felix Odor kura sensemeri ya Langata, Mark Nyamwita kura sensemeri ya Uriri, Tomo Jende kura sensemeri ya Kisumu, Yoroma Senator, Navoigo Karoli Omondi kura sensemeri ya Suba South, Navoigo Paul Abor kura sensemeri ya Rongo, Abungati abali ababere bakunganya kura sekiama gya ODM, Navoigo goika asekiama gya UDA gusase serikali ya Kenya kwanza. Kero kuligerelia nigabeteka koendekya nga asobo choli buli bosyo nigabeteka koralia bene nga John Mbadi nachikobaga kurwanirira ekero kyobubunge sensemeli ya Suba South mwanchu muri nyora nga John Mbadi nigabete sekero kyobubunge sensemeli ya Suba South ase chintunda isato akero kuligerelia nga muri kibegazete iniga muri kerete obakoleri bwaye keralenge umubunge nabo igokwenekya nga kerabete kagote asobo choli bwaeta nigabete kagote nina bene kulia ekerugo kyobo governor se county ya Homa Bay kulende akabaga kuruororo nabo igokomwa okoboko Gladys Wanga iyo kaba gose kamwali baga lyokoba nominated gocha asensemeri senate goma chumuligerelia yonaro amulikire ase gazeti yo ya Daily Nation ase page yo ya kane boiga se page ya kane nigo mulikirete baono nga oyo gochikorwanirira ekerugo kyobara iwense Jimmy Wanjigi na kibono amochire serikali nabo igo kurwa sensemo yo bwamirani we serikali gose azimio la umoja ase okubatika abakenya kogendera guchandika ase batara baligerelia gose ase batara babako baligerelia amakongwali bagendete gwetera ekero kuligerelia Wanjigi nigane kiringa omuraiwe nsemero bilia beriga kobeka anigegendete gokongia uchumi ya Kenya asa beriga kwenekya ngano nya sensemo ya azimio la umoja bono iga mparaba nigo batigire kirenga kyabo gyo kwamirelie serikali nabo igo kubwatirana ne serikali ekyo kera chikobage koleta omuchando asense ya Kenya kero kulire omwanchi muligerelia nigo boigo amochire omuraiwense Ruto kubwatikana na madeni ayo agendete kwenekigwa asense ya Kenya kero ndo chinga nigo muri kibwegazeti yo amolekerete nga kibese cyabere kigo kabeswa korwa ase omwaka oleta omutenyi wa gatano na limo goika ase omwaka gose korwa ase omwaka oleta omutenyi okianda goika omwaka oyiga omutenyi o January asaine kirengani gense ya Kenya yabere go kabesa chibillion chimibere emerongevere naisato otaka kumulikera amange ayo Jimmy Wanjigi aberega komocha serikali mwanchumulia nabo kuligerelia page ya kane ya Daily Nation page ya gatano nigo emulikerete nga kibono omuraibe kyamagia Wiper Kalonzo Musyoka aberega gosoera serikali kubwatikana no gotayigwa kona chagwe kigambero ase ogotanga abanyanyimbo kogenda asensemeri ya Haiti elinde kwenekia omolembe ekero kuligerelia se gazeti yo nindo chenga abarai ababere bakubwatisia Kalonzo Musyoka kubwatikana ningane yo kero kuligerelia
muraibe kia magia DAP Kenya Eugene Wamalwa na betega kwa okoboko engane yo oyo lengo mugavana we county ya Kiambu Kimani wa Matani oyo kabero mugavana we county ya Kiambu Mwangi wa Iria na betega kwa engane yo okoboko kerokoligereria naboigo egatia baraibande abo babere bakwa okoboko engane yo aya ni gabeteka gukwanerwa kero ababete bakuumirana chinga kichioko mwako boko Kalonzo Musyoka ase obocholi bo mwaka wechiri bubere 32 manchi muri yaboge gazeti yoni go emulikerete na kibono asensemo ya EALA East African Legislative Assembly ababwatani kurwa asenseme yo babere bakwa okoboko engana yo muraibikia magia ODM Raila Odinga ase ogochikolia ekerogo kyobonya kerogo asensemeria eyu nigo babiri bakwenekyanga nigo barachikoba bakumubwatesia nabo igokwenekyanga ngoleta bali ekerogo ekyo asense ya Kenya aboigo mwanchi muligeria ase page ya 5 nalimo nige mulikerete ngakibono ekyombe gyokurwani obukurumi EACC kera chikoba kigo chakia obotuki asense mugosase county ya Kisii kubwatikana ngani go ababwatani ababeta bakwenyorera emirima se county ya Kisii chi certificate chaboni go chirefeke yakubwatikana ngano robotiro betero kubwatikana rokubwatu kwa korwa ase omugavana we county ya Kisii asegetige chiyosariki ya Gusii Stadium yo betaka kwanekya ngani go abange abagosaba koli emirima abange babwate chi certificate chitali chingikeranu ekero koli lyo muri kibegazeti iyo ni gamuri kiritenga korwa sensemo aba bisakorwa sensemo ya EACC korwa South Nyanza ni go babere bakumulikira abakoli emirimo emyemo emerongo ene na batatu abo babere bakorangiriwa gwikirana asichyo bisicyo nabayigo kolika oroboti kolengana no muri kibegazeti iyo ni gabere gakwenekyanga abange bali babeta bakolikwa emirimo chingaki choyo kabere mugavana bwe county ya Kisii James Ongwae bayigo se gazeti iyo ni go muri kibegazeti ya muri kerete ngakibono ekyombe gyo kolika abakoli emirimo be serikali sensemo ya borokia TSC ningo bono emolikerete nga 60% ya borokia ningo balikire ne kyombekyo ase emerongo ene babete gutigara asa magoko ya baiboli yo yaberege korokana omochando nga niga baiboli abange bagendete kuwakana aborokia ilinde kwanekya nga obakoleri ase chiskuru ngo ikiranirwa bole ekerondo chinga ekyombeke makigetali ya serikali ya usawa yabetege kumulikira engane yo ekero bale gukora obotuki nigo yaenekirigwe nga okuborwa kwa borokia chiskuru na kuko bere gokoreta omochando nabo igokwirania obokoreri magego mwanchu muligereria ayo ngati yali amulikira se gazeti yo ya Daily Nation ekaranguli gokorera se page ya 5 na kabere nige mulikerete nga kibono omo senator we county ya Kiambu Karungo Tangwa abereka kubolia abagavana bako bagwikira nabo sibwe senate ase okumulikira obokoreri bwabo ase county boyigo bereka kumulikira nga nigo babete bagwitingana y'abawaziri gwikirana ase abosibwe senate nabo igokweranira amabolyo ase babere bakobole nabo igo abagavana bachikoba bagwikirana elinde ko yenekenga obokoreri bwabo ngakibole ase county mwanchi muri nango kolera gabu ase gazeti yo ya Daily Nation tugoika ase gazeti ya The Standard na MAANGI amorekeire ime gazeti ya The Standard anamono aseringana limwa mutoroche nga dead economies kwa uchumi okugwa uchumi anamono ase ekukwanira igoro yechi county ao echo anamono cyabere kigo cyakia chi industry bose ebiwanda kolende biri byabete bikobaro nigo biendrete gotwara chinga kichingo nabo igokwirana maega ase boigo egazeti yukwanerete igoro ejipil kianda bose miswada kianda eyo lige chikone kinga ngoso ibale amangana ale
ase oroboti rwechinkwana egati ye serikali na boigo serikali na boigo ekiombe kia azimio ase lichiko kwene kinga chinkwana ticha tiko kwanwa chasuire ase lichiko boigo ntoro chinga nigo abange babere bago chamakorwa ase echera bose egesibo ime yensemo ya Haiti boigo togoskabosio ime ye gazeti ya The Standard nige ukwana igoro yelituko engaki serikali ya omoyo kabere omurayo mokoro bwense Kibaki yabete egego chigokora obotuki ase kampuni ya The Standard oboigo nige ukwanira igoro yomokonyo murayo bwense Rigathi Gachagua yote banga nigo tobaligereti nigo tobamolegete kegima anemono ayiniga ya kwanete korwa ase ensemo ya Embu lichikoligoro ababwatani boigo abasani bagashagwa nigo babere otebya serikali nga ntuntole maiso ntubamulegete kigima tuskebozoika ase page ya kabere niyo kwanera igoro yechinchera Kenya yaberege otindeka chikampuni na boigo ebiwanda asebono yote banga nigo abamanyi bensemo yobotene nkubwense na boigo ensemo yobonjero yote banga nigo okini kwa kwebango kwabere egati yamangana aberega kwerera ebiwanda na boigo chikampuni chinyinge gotwara chinga kichingo na boigo wikera ase ensemo baligetinga ngosie kabale astoroche ensemo yabamenyikorwa ase ensemo ya Mumias anene mono abakoira MSC ase ensemeyo bakwemurunganeria ase ngencho ye factory eyo etari kwikirania abuna ebwendrete obokoreri bwa yetoskebosuika ase page ya gatatu niyo kwanira igoro yechi kampuni chinene enjira cyabete chigotanga echinde kuigorwa nabo igo bali batete kubeka enibo yabo ime yense yecho ya Kenya kubeka enibo eyu yabo ase otebekana nigo baene kiringa ababere bako bakubeka emeroberio au enimono yaberege koirania obonchereria ime yense yaicho ya Kenya maega seboigo umwancho muriria Ndizi TV egokwanera igoro yebinto ebinge bigendrete ime yense yaicho ya Kenya anenemono ebirire obonchereria koba obokongu asigo umwancho muriria Ndizi TV ayunegati ayali amurekeire ime ye gazeti ya The Standard aseboigo ego kwane togoskabosego ika ase page ya kane nige ukwanera obwoba bwabeire igoro yobwamate egati ya Raila nomurai obwobomo bwa Azimio la Umoja Raila Odinga asebono obwoba bwabeire bokorrekana kurwa asensemo ya baraiba komwa Rigathi Gachagua okoboko asemaga yoko baba gukira kigetambe kurendera itukolie igoro ekero ale nabo igo kibalenge asorgongo rwa Mount Kenya nigo abarai korwa ase obomo bwa Mount Kenya babete bakorokana bagutwara obwoba anene mono igoro yamangana agendrete nabo igo chinkwana no kuiwana kwabere bakorokana egachi yomurai bwonse oyeito Raila omurai bwense William Ruto na boigo omurai bobumo bwa Azimio Raila Odinga ase Gashaba atebetenga nigo ali maiso kwene kinga mangana nde tarigo saleka ime yorogongo oruo asibigo torochinga nigo omurai bwa ekiama kia ODM Raila Odinga arakanirenga komoa okoboko mbadi alinde abega koira ekerogo bose koba umunya kerogo bomo bose ekiombe kia ODM toskebosio koika ase toike epeji ya gatano torana ralia ya amurekeire ase peji ya gatano nemo ase
abarwani Kisii bose abasoja babere bakorokananga nigo babete bagotama anene mono maega yekegambero kurwa okonacha henga babe bakobwatwa abasoja emeronge bere na batano nigo babete bakobora maega yekegambero kurwa okonacha otari gocherana na borwe page ya gatano kabere ni kwanera igoro echibil kianda anene mono echirige chikobekwa kwene kinga chinkwana chiabe chikoba egache serikali na boigo ekiombe kia azimio gwetera asorobot rwanadiko chiabere chigosoigwa ase richiko toske bosio goika ase epeji ya kianda naralia ya mulikire ase peji ya kianda. All right toike ase epeji ya ikomi na kabere torena ya mulikire peji ya ikomi na kabere tuwaebere tuko imolekera ne chibili chiagendrete chibili kiande chirigeti kobe kwa ase oroboti gwetera ase oroboti ronadiko chebe chigo soigwa ase richiko toske bose goika ase peji ya gatatu nigo ekwanera igoro yomulikiwa mangana maye yoko bagatwerera igoro yenchera ebibago bire ase nsemeyo byabere biko bachinga kichinkongu anene mono ase obokoleri bwabo nabo igo anemono chinga kibalenge komwenia omworokia obetega kwa amasasi nomo nebibago ebyobose chibanditsa toike bose wika ase peji ya ikomi nige ukwanera igoro yomo sangerekano bose egikaro kyabete ase ensemo ya magach omanene yomuraibwense ase myake yo Mwai Kibaki anemono ase babete bakoroberia igoro yenchera babete bagusagana ensemo bose babete bagusagana kampuni ya The Standard toske bose wika ase peji ya ikomi na isano nemo asingo chikokolera okomolekera kwa magazeti litukolia lero 16 page 16 okwaneranga bono ni gosemelia kogendrete koba aroro maega yemeli enene goikia ase ensemo ya Mombasa kebwate emezigo bose kebwate egurube yes bono nigo goikera na kwemeli yu enene korachi kwene kinga obunchiri bwenseme yu wabere bwokina boigo kwene kinga nigo nigo enseme yu erachikwe nabiga abantu barachikonyora emesigo yabo ase boigo toroche ime ye gazeti ya The Standard ensemo ya nsekegima nige ukwanera igoro y'abanyagitari ime ye county ya Kisii abo abere bakosereria omogiro nigo bone ye ukwanera igoro yobo kongubora chikonyora county ya Kisii onye abanyagitari abo bago chikogenda ase ensemo yomogiro anene mono igegenda tukwanera igoro yokuwana na kwabo ko bali chikolia ijuma egachi omugabana we county ya Kisii nabo igo county ya Kisii naba negati yabakoli emeremo ase ensemo yobo chenu ase kolende Tuwa tokoranga nigo ekiombe kelia gya KMPD na boigo kelia kyabage kulikali rube gochia ase ensemo y'abanyanyimbo ege station y'abanyanyimbo gya Kisii Central ali tuko baba kulikali li rube gochia ase ensemo y'abanyanyimbo na boigo koralianga baegwe obolendi ekorobagendrete no mugirobo ayuni ngana torabatuko sanga nabageni baito abo barabakana ime studio na bego sangana inchwe igoro ya mange ayo agendrete ime ye county Kisii anene mono ase sector bote no ase mwanchu muri buna botamye to batabinga nigo orabe go kwenyorera egazeti yao gendo gole engazeti yao linde obe go kuligereria naralia yotete anene mono ase gazeti eli yao oyanchete mwanchu murigereria ayonaro abiriga kumulikirwa asa magazeti yeli tukolia lero
korende ngomanyigwanga abageni babere bagwikirana ase studio ngane yo kwaba kugukwanira igoro yo mugiro ase abanyagitari county ya Kisii mbachikoba bagutumanya aso boikiranu abatumanye nga ngogendera bali no mugiro gose babere bakoigwana ne serikali ya county ya Kisii kono mwanchumuliria ekerongo ligeria chijumba sensemeri ya Facebook Emily Onderi agatabanga ENSAKIA doing as good amid baraka za mvua this morning biamana sana Kevin Nyamwaya tuko pamoja kama kawa tuned from Krigoris close Nyakeza agatabanga good morning team ENSAKIA tuned in as usual Omogaka Matembe Chegesora Ben agatabanga madukani jijini Getare County locked in Kamakawa mwalimu Edwards Korwa Suneka agatebanga tunde nikimalizia after mtimetiko se kwabere gokora bande babere batatu babere bagoswa Ndoche Rose Michena atema kuro Nairobi Pablo Numwe Del Monte na Happy Naftal Onyango. Good morning and all fans of Ndizi TV. William Mogaka watching live from Migori County, tuning in admission na my wife Jacqueline Kemuntu na bana baito Elvina Viona Chantel Shireen Mary my dad Hassan Mogaka na mama Joyce Mukira pamoja na Jonah Tika my brother Paula Sunday my sister Lady na Rebecca Korwa Meremo. Happy morning morning back to school na Jelvo Bookshop friends stage kwa bei na fu. Good morning team Ndizi TV watching live from Doha Qatar. Wasiri mkuu Boigondoche Henry Ochoki daktari Korwa Itibo City Kisii County niko ndani. Momanyi Ben watching live from Nyaura Busia Electronics niko well. Nicholas Ogega Korwa Nyansongo stage niko tuned ekegogi twechandirane Omari Chelewa gatanga mama Minto Florence Tabiri switch ya Rose KERUBO Timothy Abuga mwalimu Nyambuche Agonya Nyamuitimako Fabi Eriko Soro Keri SN Nehemia Momanyi Doris Mora no mwana Signorita Smoka abasoimiyomo Robelium mwalimu Elijah Onchenge agatabanga following from Nyako Award niko ndani hadi tamati na walimu wote wa St Catherine Academy Kiogembia mona sana. Nicholas Ogega agatabanga na Juliet Oye na bana Sheri na Bildad Korwa Nyansongo stage wako tuned na boigo eni yule mmoja agateba tuned mbia mona sana chinga cyumwa nchumulire gende takubwatia omorobele bwensaki bono mambia kolinde ntagateto soya sensemeli ya kabere ye studio mbatige asama gokaye job maangi oyora bega kobaira asomorobele obomwele bwensaki bono mambia kerobara beba kumulikira obokoleri asensemo y'abanyagitari me county ya Kisii go mwanchumulire to skatonyegera genda gutwara obuligerio bya imigeta senyi kya Ndizi TV. Ndizi TV Ubwansu Gusii ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi yao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo tumeka segeka asirigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator